Siedzę sobie w domu, niestandardowo w klubie. Nie przeszkadzam nikomu, a w domu siedzę, bo lubię. Membrana jak to z rana spełnia swe zadanie. Słońce puka w okna me, dzięki za nie mój Panie. I tak jedząc i siedząc wygodnie, dyskretnie mój umysł przebudzenia szuka. Musi go znaleźć szybko, szybko, dosłownie. I go znalazł, bo nagle ktoś zapukał. Szybkim krokiem do drzwi otwieram je. I kogo zobaczyłem, dowiecie się po przerwie. Ajajaj, dowiecie się po przerwie. I raz, dwa, trzy. Przed moimi oczami stała piękna dama, pięknie ubrana, wymalowana i sama, bez nikogo. Rona mercy, jakie ona ma zajebiście piękne piersi, jędrne piersi, cycki, zderzaki piękne. Jak tak dalej będę lukał na nie, to wymięknę. I nie lukałem, bo ona nagle rzuciła się na mnie, całując przesadnie, wpychając do łazienki. Trzymała mnie za prącie. Mówię sorry mała, ale łazienkę mam w remoncie. I bez zastanowienia do mego pokoju ją wziąłem, ciuchy z niej zdjąłem, pieścić zacząłem, a ona mnie. I tak we dwoje rozpoczęliśmy erotyczną bójkę, jak górnicy barburkę. No może bardziej czule do siebie ją tulę, a Dąbrowskiego grają kule. I tak na fali ona mnie wali, bez żadnych żali. Co mi się kali, kali jeść, kali pić, a ona chce się pieprzyć. Rusza się jej żyć szybciej niż serce może bić. Pyta się, czy do końca może być ona cała zanurzona. No toć, że ja to zacząłem głębiej wpychać, ona głębiej nabijać. Tak prycha do licha zaczęła szybciej oddychać, a ja dalej przeszkody pokonuję. Czarodziejski gien na niego poluje, w poszukiwaniu jego penetruję całe jej wnętrze. Mówię, powiedz mała mi swe imię, bo jesteś boska. Ona na to misiu, moje imię to Rączkowska. Że co to ja. Wtedy otworzyłem oczy i zrozumiałem wszystko. To była pani Rączka, pamięciowa to jej nazwisko. No cóż, trudno, posprzątam za sobą i git, ale zaraz ktoś znów puka mi do mych drzwi. Ja man, tak jest. O, daj mi your wanna, bo mnie rozwala, kiedy widzę, jak stoisz rozebrana. To nie boli jak skok do wody napawiana, więc daj mi oby nóg prowadzić swego pana.